Ég kom með sæl og velkomin í þessa fræðslu um auksýkingar í bóði Livju. Ég heiti Inga Sæbjörg og er Livjafræðingur og er livsali í Livju á Eylstuðum. Ég ætla að tala aðeins um auksýkingar og ráð við þeim. En ymsar örfurur geta síkt auðað, til dæmis bakteríur og veirur. Enginu auksýkinga eru meðal annars róði, gröftur, ljósnæmi, bólka í augunu og í kringum það kláði og fleira. Þetta getur til dæmis fyllt kvefi og öðrum öndinafæra sýkingum, sérstaklega hjá börnum. Hægt er að fá sýkingu í annað augað eða bæði. Mikið lágægt er að leita til læknis ef einkinni fara vestnandi eða hafa varað í 2-3 daga. Það sem sýking getur fara í hornimni augans og valdi þá uggverk og jafnvel sónskaða. Það getur verið gott að nota gerfittár á svona 2-4 tímur fresti og ef grunir er um uggsýkinga ætti ekki að nota linsur. Oftast er um að ræða veirusíkingu og þá þarf ekki síkulegu að droppa þar sem að þeir verka náttúrulega á bakterjur. Þá er mælt með köldum bögstrum, gerfittárum og bara gæta þess að smeyti ekki aðra til dæmis með að passa handvott fyrir og eftir einhverja snertingu við augað og að deila ekki hangklæði eða einhverju sem þú vart að þrýfa andletið með öðrum. Annað sem getur verið að ángra augun er til dæmis kvarma bólka eða vokris En það er yfirleitt vegna stíplari fétukyrla í kvörmónum eða auglokonum og, og það er oftast ekki smitandi. Þurkur í augum og kvarmabolga eru oft samhliða. Ef okris verður þrálátur, þá getur þurft að meðhengla það með síkulegum. Olivia mælir til dæmis með við smett gerfittárum án rótverðnarefna við þurrum augum og okjús oft tróst sóttrennsunarklútum og, og fróðu fyrir auksvæðið við kvarmabolgu. Þegar auglif er nóttuð, er gott að vera fyrir svona speigjel, halla höfðunni örlíti aftur, horfa upp og draga neðra auglókið aðeins niður með fingrunum og þá setur við eitt drópa beint ofinni þennan sex sem myndast hérna á millu auglóksins og augað og passa bara stúturinn snerst ekki augað. Loka þessu auganu í 15-30 sekundur og ef verið er að nota fleiri en eina tegund af augdrópum þá er gott að býða í 5 minútur á milli drópa og ef eittlefjana er smisli þá er gott að nota það síðast. Ef þú finnur bræðið af lifinu eða að þú ert barnshafandi, þá má íta á táragönginni aukróknum með auga lokað til þess að fyrirbyggja að lifið renni niður í nefnkók. Auksmisli borðið í næðra auklókið á sama hátt, en þá setjum maður um 1 cm langa rönd í sekkin á mellu auklóks og auga. Ef verið er að gefa börnum aukrópa, er gott að beða barnið að leggjast niður og ef það vill ekki opna auga, þá má setja lifið í aukrókinn og byggði þessu barni um að blikka. Ef gröftur eru í augunu þarf að reynsa hann áður en lifir sett í. Og þá mælt með að nota bara reyna bómöll, til dæmis með sóðunni vatni eða þessa reynsuklúta sem ég nefndi og strjúka alltaf við átt aðni efnu. Þó eða hendur fyrir og eftir notkunn lifina, lifin eru yfirlegt gemtu stofi hitta og hafa fjögur að vekna endingatíma eftir opnun og þess vegna er mjög gott að merkja pakningar þegar þú opnar þær með dagsetningu. Þannig Spyrðiðu lifafræðing þegar þú sækir lifin um nótkunn þeirra, aldrei deila auglifin með öðrum og passa að nota lifin í allan þann tíma sem læknir hefur mælt með en síkin getur komið upp aftur ef meðfæratími hefur á stuttur. Meðfærið er til dæmis oft haldi áfram í svona 1-2 daga eftir að enginn eru að horfin. Skila þessu restum af auglifin til apoteksins til eigingar. Þá er þessari fræðslu lokið og ég bendi bara á heimasíðuna þar sem er að finna ímsa fræðslu og netværslinu nokkar en þar eru upplýsingar um vörurnar og auk þess að þið eru alltaf velkomin í abotekinu okkar til að fára aðgjöf. Takk fyrir.